naturaleza. Ah, Pasa el solsticio, ya. entonces como entró el solsticio, anda la Porque me llama la cascata. atención de que la mujer, la Marcela, la mujer de Jaime esté acá, debe estar con la hija, entonces quiere decir que están de vacaciones. Entonces habían ido a Santiago a dar de vuelta. Uno spettacolo qua, eh. A ver si la regla viene. Decisiones.